Traballadoris Alcoa in Roma. Sa dibata Alcoa in primu pianu. Oi is operajus paris a is sindacalistas de CGIL, Cisl e Uila funt partius po Roma innui ant a manifestai anante su Ministeriu po su Crescimentu Econòmicu. Po immoi iscieus chi is operajus funt in su postali chi nci ddus acumpangiat a destinu acumpangiaus de is fortzas de politzia. Unu nùmeru de militaris ispantosu, ant cumentau is operajus. Dibata Ati Ifras. Arisera mengianu unu duxentus traballadoris Ati Ifras si funt chesciaus in Casteddu anante su Palàtziu Regionali po pedì is dus mesis in atrasu de su stipèndiu e po chi ddis siat arrennovau cantu antis s'acòrdiu cun sa Regioni chi si bincit in su mes e idas. Sa manifestada noa de is traballadoris Ati Ifras, chi immoi funt ocupaus cun su parcu geomineràriu, ndi torrat a pesai polèmicas asuba 'e una dibata sene acabbu. In un'annotu su cabu de s'UDC Giuanni Luisu Rubiu at pigau postura in sa dibata, afrimendi chi sa Giunta regionali depit arresorvi cantu antis custu apretu, assegurendi a is traballadoris unu benidori in su traballu a intru de su parcu geomineràriu. Su Sulcis Igresienti, giai pigau a su tzugu de una crisi sena acabu, non podit tzertu aguantai un'àteru ammancu de postu de traballu, at nau Rubiu. Sa sienda ndi depit bogai cantu spetat a is dipendentis in arrespetu de s'acòrdiu cun sa Regioni. Non si podit permiti chi siant is traballadoris a pagai is malefatas de sa sotziedadi, at serrau su rapresentanti regionali de s'UDC. Consillu comunali de Carbònia. Cenàbura sexi de cabudanni, a is a is ses e mesu, ddoi at ai una sètzida istraordinària de su Cunsillu Comunali de Carbònia. Unus cantus is puntus a s'òrdini de sa dì chi ant a essi dibàtius de is binticuatru cuntzilleris. In particulari ddoi at s'isperu mannu po cantu at a comunicai sa sìndigu chi dd'iat a podi presentai s'assessori nou a is servìtzius sotzialis, su chi at a pigai su logu de Arianna Vinci. Su segundu puntu a s'òrdini de sa dì tenit in contu interrogadas e interpellàntzias. In particulari, funt giai lòmpias a su presidenti de su Cunsillu Comunali Massimilianu Zonza duas dimandas chi ant a essi presentadas de s'aposta. Sa primu pertocat sa reobertura de sa ludoteca, de s'aposentu po is proas musicalis e de s'informagiòvunus. Sa segunda at a pertocai sa scola niu comunali e sa redùsida de su nùmeru de is pipius arricius. Su de cincu puntus est po s'aprobada de un'acòrdiu intre is comunus de Carbònia e Gonnesa po cuncordai in forma assotziada su servìtziu de secretaria comunali. Su de ses puntus a s'òrdini de sa dì est sa dibata in mèritu a s'apaltu de su servìtziu de billa e arregorta voluntària e coativa de is afoghìgius comunalis asuba 'e sa propaganda, is deretus de afissioni e de sa suma po ocupai logus e àreas pùblicas in sa temporada chi andat de su duamilla e dexaseti a su duamilla e bintunu. In s'ùrtimu puntu a s'òrdini de sa dì s'at a fueddai de is fainas de solidariedadi de ndi bogai in favori de is comunus terremotaus in su tzentru Itàlia. Noti in Medau. Cenàbura sexi de cabudanni, de is noi oras e mesu a mesunoti, manifestada noa in su Parcu Archeològicu de Cannas de Asuta, custa borta cun su jazz e su triu de Idda, Olivieri e Deliso. Su spetàculu musicali dd'ant a fai in is localis ispantosus de Medau Maccioni o Sa Gruta. S'acontèssida dda cuncordat sa Cooperativa Mediterrànea cun su patrotzìniu de su Comunu de Carbònia. A s'acabu ant a cumbidai unu smurzu cun produtus de su logu.